Кӑҫал юр хулӑнӑшӗ те, шӑннӑ ҫӗр сийӗ те иртнӗ ҫулсемпе танлаштарсан чылай пысӑкрах. Ҫавӑнпа ейӳ йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратма пултарать. Куславкка район администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ейӳ вӑхӑтӗнче 50 ҫул ӗнтӗ синкерлӗ лару-тӑру пулман. Апла пулин те ҫулсеренех инкек тухас пулсан шар курнисене васкаварлӑ вырнаҫтармалли 9 пункт йӗркелеҫҫӗ. Ятарлӑ 18 техника, шыв ҫийӗн ишмелли 3 хатӗр, ҫӗре яхӑн ҫӑлавҫӑ яланах хатӗр тӑраҫҫӗ. Куславккасем ейӳ тапхӑрне мӗнле хатӗрленнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сӑнарӗ. Хӗвел ҫӳллӗрех те ҫӳллӗрех хӑпарма пуҫласан Аманик ялӗнче пурӑнакан Елена Лаврушкина кашни кун тӗп сакай алӑкне уҫса хупма пуҫлать. Шыв кӗме пуҫламан-ши? Ирсерен вӑл ҫак ыйтӑва мала кӑларать. Унта ҫемье ятарласа шӑвӑҫ витре вырнаҫтарнӑ. Витрене шыв тултарсанах ҫуртра васкаварлӑ ҫӗрулмие, пахча-ҫимӗҫе шӑтӑкран типӗ вырӑна кӑларма пуҫлаҫҫӗ. Кашни ҫул ҫуркуннене хӑраса кӗтсе тӑратпӑр, кашни ҫул сыхланатпӑр, тӗрӗслесех тӗп сакайне тӗрӗслесех пӑхса тӑратпӑр. Шыв тухасса тепӗр чухне март пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчех шыв кӗме пуҫлать. Сыхланмасассӑн сакайӗнче мӗн пур япала пӗтӗмпе шыва кайма пултарать. Ейӳ вӑхӑтӗнче вара тӗп сакайӗнче метр, метр ҫурӑ таранах шыв хӑпарать. Уҫлани те пулӑшмасть. Тепӗр кунах шыв тулса ларать. Ҫавӑнпах ҫурт стенисем те кӑвакараҫҫӗ. Кунта ҫуллачченех кӑмака хутса пурӑнаҫҫӗ. Ҫу пуҫланичченех каса яратпӑр, ӑшӑ сывлӑш тӑрататпӑр пӳртре. Ӑшӑ сывлӑш ямасассӑн пӳртре сывлӑш йывӑр пулать. Кантӑксене уҫса уҫӑлтаратпӑр. Ирхине те, каҫхине те уҫӑлтаратпӑр сывлӑш ҫӑмӑл сывлама хамӑра пултӑр тесессӗн. Ҫурт йӗри-тавра шыв каймалли ҫулсем те уҫаҫҫӗ. Пӗрех витене те ҫулсерен шыв кӗрет иккен. Ӗне ҫилли таран шывра пулнине те калать Елена Лаврушкина. Энӗш юхан шыв ҫыранран тухсан лару-тӑру ҫивӗчленет. Куславкка районӗнче ҫулсеренех ҫуркунне 6 яла шыв илме пултарать. Район администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ейӳ вӑхӑтӗнче 50 ҫул ӗнтӗ синкер лару-тӑру пулман. Апла пулин те ҫулсеренех районта инкек тухас пулсан шар курнисене васкаварлӑ вырнаҫтармалли 9 пункт йӗркелеҫҫӗ. Ятарлӑ 18 техника, шыв ҫийӗн ишмелли 3 хатӗр, ҫӗре яхӑн ҫӑлавҫӑ яланах хатӗр тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Наталья Мальчикова, Николай Скворцов.